enn reaksion, ou swiv sa de lwin, donk. Non, me la reaksion, se tre sinp. Mo trouv, kouma dir, ti ena enn frenzy ki, kouma dir, inn leve lor radio, lor internet, et cetera. Mo'nn swiv inpe depi laba. Me la, mo retourne, mo'nn pas laeropor, personn pa dir mwa nanye. Pourtan, kan mo pe asize, kan mo pe lir lor internet, ena dimoun pe koz arrest on arrival, ena dimoun pe koz inform on arrival. Me pa finn ena nanye, personn pa vinn dir mwa nanye. Mo la, mo devan ou. Me mo konstate ki ena enn persekision extraordiner kont bann zournalis de l'Express. Mo trouv sa gouvernman la pe fer exakteman seki Navin Ramgoolam ti fer e li ti perdi pouvwar. E mo trouve ki, mo rapel bien zafer Kalimay kot Ramgoolam, kot ti aret Deven Annakutty, kot ti aret Josian Valère. E mo bien rapel zafer Ajay Gunness, kot ti ena lekip Radwa ki ti al sot miray, tousala, pou al dan so lakaz. Mo trouv exakteman pe fer mem zafer pe fer par sa gouvernman la. Pe sot miray, pe al kot bann zournalis zot lakaz, pe apel zot, pe interoz zot, imilie zot, intimid zot. Me tousa pou laliberte de lapres, se pa korek ditou. Sirtou ki mo konn bien lalwa lor la, parski mo ti al defann Darmanand Dwarika, ki ti arete par rezim Ramgoolam. Me sa gouvernman la pa'nn aprann nanye, e zot pe fer exakteman mem zafer an 2017. Me sa, zot pou pey enn pri bien, bien ser devan lelektora, kan pou ariv ler ki bizin arive. Me ou etone de sa revirman de sitiasion la ki Hussain finn retir so plint? Ou kone, depi mo'nn kit Moris, mo'nn ale, telman zafer inn arive, ou trouv enn dimoun ki enn self-confessed liar, li'nn al lor enn radio ki donn li enn platform. Dayer, mo pe pourswiv radio la pou sa. E inn fer bann alegasion, e li pase, kouma dir, radio la inn vinn avoka, inn vinn ziz, inn vinn lakour, inn vinn tou. E pe repet bann zafer. Wi, ena dimoun pe dir. Alor, finalman, kan ou asize, kan ou gete, be, apre dimoun la mars marse, li rant dan Central CID tousel, li gagn enn red carpet treatment laba, li asiz laba pandan sepa komie letan. E apre, de la, ale al aret bann zournalis, et cetera. Me mo pe dir ou enn zafer, zot pe zwe ar dife, e zot zwe ar dife, zot pou gagne. Li tre sinp, enn avoka pa kapav konplote ek so klian, enn avoka, li donn legal advice so klian. Pou mwa, sa zafer la, li telman sinp, parski mo bien rapel, ti enn dimans, Nazif Rahman ti vinn dan biro kot mwa, mo ti dan reynion an kanpagn a Quatre Bornes, avek tou dimoun ki la, a rezidans Beauséjour, li dir mwa ena enn zafer inportan, e ena enn klian ki pe rod retenir mo servis. Finalman, dimans, li'nn vini, ti dimans swar, e boug la, kan li rakont so zistwar, mo kapav dir ou, a priori, mo pa'nn krwar so zistwar, parski mo konn Ravi Yerrigadoo bien. E pou mwa, mo ti panse ki seki li pe dir la, kouma dir, ena boukou bann zafer ki, bann loose ends, ki pa pe make sense. Me selman kan li'nn prodwir so bann dokiman, kan li'nn montre tou seki li'nn montre, be, li kler ki'nn arive, mo krwar tou dimoun dan Moris kler trouve ki ena enn let Attorney General inn signe, et cetera. Alor, de la, li dimann mwa ki proteksion li kapav gagne dan lalwa. Mo'nn explik li ki se lalwa l'ICAC ki donn enn proteksion. Li bizin fer enn affidavit. E se legal advice ki'nn donn enn klian, kot li'nn ale, li'nn al fer so affidavit. E apre, biensir, se bann dimoun de l'Express ki'nn asiz ar li pou get so bann detay, et cetera. E lelandime, mo krwar mardi, kan li'nn al fer so affidavit, be mo pa ti mem ek li. Parski li retenir ankor enn avoka, plis li'nn pran so avoka, se lavoka ki fer affidavit. Be, se sa, de la a vinn fer tou sa simagri ki zot inn fer la, me se enn persekision politik. Mo trouv Pravind Jugnauth dir ki li ti New York, ki li pa konn nanye. Ok, fair enough, li pa konn nanye. Me selman, tou seki pe arive, tou seki inn arive la, pou mwa, mo trouv koumadir enn loder mouvman lisien ladan. Avek enn siwawa, koumadir, ti pe fer tou sa bann zafer la ariv vit. Me sinon, depi yer, ena enn nouvo skandal ki pe boulvers gouvernman. Eski ou'nn pran konesans de sa? Pardon? Ou'nn pran konesans de sa dernie skandal ki pe boulvers gouvernman la depi yer? Anfin, mo dir ou, fransman, mo'nn gagn enn WhatsApp message kot enn dimoun pe rakont mwa, Sunday Times, enn lartik, et cetera. Me mo krwar sa gouvernman la inn ariv an fin de règne. Me pa krwar ki Ramgoolam pli bon ki sa gouvernman la, ouswa Parti Travayis pli bon ki sa gouvernman la pou enn minit. Pa krwar, pa krwar, al gete konbien zournalis Ramgoolam ti fer arete, al gete konbien avoka Ramgoolam ti fer arete. E se larezon ki fer lepep inn rezet li avek so kofor 220 milion. La, mo trouv li, koumadir, pe dres dres lake, pe koze. Se pa linpopilarite de sa gouvernman la, ouswa seki sa gouvernman la pe fane, ki fer Ramgoolam ek Boolell vinn meyer. Parski se bann tchouchoundar, se bizin res bann tchouchoundar. Exact. E sinon, par rapor a Ravi Ratak, ki, bon, li pa prezant so exkiz a la zournalis, li prezant exkiz, ok, a lezot madam, et cetera. Me pa a la zournalis ki li ti pe siport. E mem Pravind ki ti konsey li, donk, pou prezant so exkiz, me touzour rien n'est fait. E la, resaman, Pravind Jugnauth finn dir yer ki pou li, li satisfe avek seki Ratumanan inn fer, setadir... Me ou trouve sa gouvernman la pe cover up tro boukou zafer. Get sa zafer Yerrigadoo la, sa manier sa boug la inn vinn lor radio, apre inn gagn red carpet treatment dan lapolis, sa. Li kler, lapopilasion pa dip, trouve ki se enn cover up. Pou vinn dir ki zournalis de L'Express pe konplote, osi bann avoka ki sou legal professional privilege pe konplote, me se du farfelu extraordinaire, se enn cover up ki zot pe rod fer pou rod, kouma dir, sort dan problem. Tou dimoun trouve li koumsa. E mo panse ki bann Morisien, zot ouver lizie, gete seki pe arive. Me inn ariv ler pou reform pei la. Nou, nou dir nou pou lager kont sistem mafia, nou pou lager kont sistem mafia. Nou pou lager kont tou sa bann kourtie mafia ki pe fini sa pei la. E mo pe dir ou enn zafer, tan ki sa pa sorti, pa fini ek sa, sa pei la zame pa pou kapav deklanse, pa pou kapav devlope. Me Reform Party pou fer tou sa dimoun ki la la, mo kapav garanti ou, nou pou ena enn gran meeting ki mo pe fer le 6 oktob, pou vini, ou ekoute, pou ena revelasion, pou ena anons tou laba. E tou seki mo ena, mo.